لسوف أعود يا أمي. Нана, хьуна хаий тӀаккха нана мила ю? Бакъволу хьан дахарехь долуш долу хазахетарш юкъахь уггар чӀогӀа долу хазахетар ду-кх иза. ГӀайгӀа, бала, сингаттам хьуна тӀекхаьччул тӀаьхьа хьуна воьрза меттиг ю-кх иза. Хьан хӀусамехь долуш долу чиркхашна юкъахь уггар силлалгӀа болу чиркх бу-кх иза. Хьан хазахетаран бух бу-кх иза. Бакъволу хазахетар алсам ма долу хьуна уллехь нана елехь. Бакъволу гӀайгӀа, бала, сингаттам бай ма ло и нана хьуна уллехь елехь. Халахетар тӀе а кхаьчна, хьо цӀа вирзина бухехь нана бухехь хьуна карийча, и халахетар дицло-кх, гӀайгӀа, бала, сингаттам бай а ло-кх. Бакъволу и нана ю-кх иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла йолу: «Хьайн ненаца дика хилалахь, хьайн ненаца дика хилалахь, хьайн ненаца дика хилалахь», аьлла, кхузза Элчано хьахийна йолу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана къонахчо ван а веана: «Я Расулаллах, дийцахьа шега, нахана юкъахь уггар дикох со шеца дика хила везаш верг мила ву?» аьлча, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза аьлла-кх: «Хьайн ненаца дика хилалахь», аьлла. Бакъволу ненаца дика хилар пайхамарийн гӀиллакхех гӀиллакх ду-кх иза. АллахӀ Дала ма аьлла Яхьъя хьокъехь, Ӏалайхиссалам: «وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا». Бакъволу и пайхамар шен деца-ненаца дика а ма вара иза, зуламхо а, нахана ницкъ беш, Ӏеса а волуш а ма вацара иза аьлла. АллахӀ Дала иза хьасточу хенахь хьаставина-кх, шеца деца-ненаца дика къонах ма вара иза аьлла. Хьо хьайн ненаца дика хилар чӀагӀлуш ду-кх и нана йоккха хиллачул тӀаьхьа, цунна коьрта тӀехь къежбелла болу чо гучубала болабеллачул тӀаьхьа, цунна дегӀ гӀелдала доладеллачул тӀаьхьа. Цу хенахь тӀех хьашт ю хьуна хьан нана хьо цуьнца дика хиларехь. Бакъволу нанас шен доьзалхочуьнгара сатуьйсуш дерг хьан къинхетаме дог ду хьуна, хьан кӀеда-мерза болу мотт бу хьуна, хьан къинхетаме долу куьг ду хьуна. «فطوبى ثم طوبى», ма йоккха декъалалла ю-кх, бакъволу ма йоккха декъалалла ю-кх йоккха хиллачул тӀаьхьа шен ненаца дика хила волуш волу къонахчунна. Ма йоккха декъалалла ю-кх бакъволу шен нана йоккха хиллачул тӀаьхьа шен ненаца дика хила йолуш йолу зудчунна а, йоӀанна а, ма йоккха декъалалла ю-кх цунна. «فطوبى ثم طوبى», ма йоккха декъалалла ю-кх шен нана резаяр тӀехь къахьегна волуш волу къонахчунна. Ма йоккха декъалалла ю-кх шен нана резаяр тӀехь къахьегна йолуш йолу йоӀанна. Ма йоккха декъалалла ю-кх хӀокху дуьнен чуьра дӀавахана волу стагана нана шена реза а йолуш. АллахӀ Дала ма аьлла шен сийлахь долу китаб чохь: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». ОхьатаӀаелахь хьайн дай-нанин хьалха хьайн кӀеда-мерза йолу агӀо, къинхетаме йолу агӀо охьатаӀаелахь цу шинне хьалха, къинхетаме хилалахь цу шинне царна аьлла, АллахӀ Дала ма аьлла вайга. Бакъволу хьо хилалахь цу шинне царна кӀеда-мерза. Хьо хилалахь хьайн нана дуьхьал кхеточу хенахь, елаелла, екхаелла юьхьанца дуьхьал кхетачарех. Хьо хилалахь даимна а хьайн ненан хьашт кхочушдешчарех. Ахь ай ма делахь хьайн ненан озалла а, хьайн аз. «رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Я АллахӀ, везан Дела, къинхетам бехьа тхан дайх, тхан нанойх, цу шиммо жима долчу хенахь терго еш, къинхетам беш тхо кхиорх терра. أحد من البشر.